Wel, bore da iawn bawb, a chroeso i chi i Gwasanaeth bora bro Aled yma o Lansanan Heilog heddiw yma. Mae yna bron i 2 fis, dwi'n meddwl, ers y Gwasanaeth ar-lein dwytha, ac i nifer ohonoch chi, ella bod yna 2 fis ers i chi ngweld i ddwytha. Felly, helo. Gai ddiolch fawr iawn i bawb sydd wedi yng-nghefnogi fi wedi ysgwyddo'r baich yn ystod yr 6 wsos dwytha dwi wedi bod i ffwr yn cael cyfnod sabathol. Diolch yn benodol i Mair ac yn Eirin o'n gymaint o bobl eraill sydd wedi llenwi'r bwlch hefyd. Mae'n braf iawn cael bod yma i'ch cyfarchu a gobeithio gawn ni fendith hefo'n gilydd boed chi'n gwylio yn fyw bore yma neu pryd bynnag byddwch chi'n dal fyny hefo'r gwasanaeth yma. Ond i chi ac i finna, dydan ni ddim wedi troi yn cyfrifiadur neu'n teledu neu pa bynnag ddyfais da chi'n ei ddefnyddio ymlaen bore yma mwyn i chi weld yng ngwep i ar y sgrin ydych. Da ni wedi ymuno hefo'n gilydd yn rhithiol achos yn bod ni am glodfori Duw. Achos yn bod ni'n dod yn llawn gobaith y bydd Duw yn gweithio ynom ni trwy ysbryd glân mwyn i ni weld mewn goleuni newydd mor odidog ydy'n gwaredwr ni. Ac felly wrth i ni gychwyn moli hefo'n gilydd bore yma, dwi am ddarllen chydig adnodau i chi o bennod cynta llyfr ola y Beibl, llyfr y Datguddiad, a dyma'r geiriau da ni'n ei weld yma. I'r hwn sydd yn ein caru ni, ac a'n rhyddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac a'n gwnaeth yn urdd frenhinol, yn offeiriaid i dduw ei dad, iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Ac efo'r geiriau yna o foliant yn yn clustia, dowch i ni fod yn rhan o'r addoliad yna, wrth i ni ganu neu wrando ar un o'r hen emyna sydd yn ffefryn gen i, mae rhaid i mi gyfadda. A mae'r fersiwn yma'n recordiad mae Andras Iago wedi wneud yn ddiweddar. 184 ydy'r rhif yn llyfr Caneuon Ffydd. Dyro i ni weld o'r newydd mae ti arglwydd i wein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tyr di lawr, arglwydd mawr, rho dy fendith yma nawr. Dyro i ni weld o'r newydd, mae ti arglwydd yw ein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tyr di lawr, arglwydd mawr, rho dy fendith yma nawr. Ymddisgleiria yn y canol, gweld y bobl yma'n gyd. Ymhiraethu addfwyn Iesu am gael gweld y wyneb pryd. Golau cry o ddifri, chwal o bob ryw gwmwl di. Deied yr awelon hyfryd, effaith ysbryd gras i lawr. Llifed ato ma fo'n bywyd, dar ddod dan yr orsedd
da, trig ar ha, sychedig rai dyfrha. Arglwydd da, trig ar ha, sychedig rai dyfrha. Gweddiwn. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti am gyfla o'r newydd bore yma, i wrando ar dair di, i dawelu a ceisio dy fendith di, ceisio dy bresenoldeb di, wrth i ni roi yn hynny, ni cyflwyno'n hynny ni ti yn gofyn arglwydd da, trigar ha, y sychedig rai dyfr ha. Ac wrth i ni wneud hynny o arglwydd, mae rhaid i ni gyfadda bod ti mor hawdd i ni beidio gofyn i ti am gymorth. Peidio troi ata ti, ond yn hytrach trio ymdrechu byw yn bywyda hebddo ti. Maddau ni am hynny o arglwydd. Maddau ni y natur falch honno sydd yn golygu bod ni ddim yn troi ata ti yn naturiol. A bod ni'n wynebu gymaint o broblema oherwydd yn bod ni'n gyndyn i ildio i ti. Ond o arglwydd sanctaidd, da ni yn clodfori dy enw di y bore yma fel Tad y Mab ac Ysbryd Glân, ac yn diolch gymaint bod creawdwr nefoedd a deiar yn barod i ymwneud â ni yn yn gwendid. Barod i ymwneud â ni yn yn pechod trwy fab annwyl Iesu Grist. A da ni yn diolch gymaint arglwydd nad yda ni'n heiddi dim bod Iesu Grist wedi dod i'n byd ni. Bod marwolaeth Iesu Grist a'i atgyfodiad o yn golygu'n bod ni'n cael yn glanhau o'n anghyfiawndera, yn glanhau o fryntni pechod am fod Crist wedi cymryd y cyfan arno fo'i hun ar groes Calfaria. Am bod ni trwy ffydd yn Iesu Grist wedyn yn derbyn y bywyd newydd bendigedig hwnnw trwy'r Ysbryd Glân. O Dad, yr amser yma o'r flwyddyn yn naturiol, mi fyddwn ni yn edrych ymlaen at gyfnod y Dolig, yn ymwybodol o brysurdeb a threfniadau fydd angen i gwneud, ond da ni yn gofyn i ti yn dy ras y bore yma, y byddi di yn helpu ni i ryfeddu o'r newydd at yr ymgnawdoliad, at y ffaith dy fod ti wedi darostwng dy hun o'r gogoniant i ddod i ganol yn byd ni. I weld ac i wynebu ac i brofi yr anghyfiawnder, yr hagryth, y siomedigaetha, y tor calon sydd yn dod i bawb ohona ni, sydd yn rhan o'r greadigaeth yma sydd bellach yn syrthiedig. Arglwydd, trwy dy Ysbryd Glân felly, ni di ddyfnhau yn ffydd a'n syched ni am weld Iesu Grist trwy ffydd yn fwy hyfryd, yn fwy dyrchafedig, yn fwy addas ar gyfer yn sefyllfa ni heddiw. Y dryswch, yr ofna, yr euogrwydd ac yr ydyn ni yn gario hefo ni. Dangos Iesu Grist i ni fel bod ni'n gallu cyflwyno'r cyfan iddo fo ac ildio mewn ffydd iddo fo yn gwybod y byddwn ni'n ddiogel ac y cawn ni yn derbyn gweitha pwy ydyn ni oherwydd maint rhyfeddol i gariad o. Helpa ni felly fel y dudodd yr hen emyn i allu deud ymhlith holl ryfeddodau'r nef hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ac arglwydd o ddydd i ddydd hefyd, mi ydyn ni'n gofyn am help dy ysbryd di, i ildio yn ddyddiol i'r arglwydd Iesu, i allu syrthio ar yn bai i edifarhau droi i ffwrdd o'n patryma niweidiol pechadurus hunanol ni o fyw i gyffesu hynny wrth Grist a derbyn i faddeuant o.
Ac wrth i ni wneud hynny, arglwydd da ni'n gofyn am dy help di i ni sicrhau yn bod ni yn mynd ar hyd y llwybr cul hwnnw roedd Crist yn sôn amdano fo, sy'n arwain at fywyd. Ond arglwydd, nid dim ond gweddio amdano ni'n hunin ydyn ni, da ni'n gweddio am y byd, da ni'n gweddio am yn cydnabod pobl yn cymunedau ni, yr ydyn ni'n gweld i sefyllfa nhw. Arglwydd, da ni'n ymwybodol bod na ddryswch i gymaint o bobl ar hyn o bryd mae Covid yn parhau i'w achosi. Boed o'n rai sydd wedi cael profion positif a sy'n gorfod aros adre, eraill sydd o bosib yn eitha sal yn ei sgil o, ac yna'r sgil effeithiau anuniongyrchol, y rhai sydd methu cael triniaethau maen nhw angen oherwydd y pwysau ar y gwasanaeth iechyd, y rhai sydd yn poeni am i gwaith oherwydd y sefyllfa fel sydd ohoni. Arglwydd a dy heddwch i'r rhai sydd yn gwingo ar hyn o bryd lle bynnag maen nhw ar draws y byd. A da ni'n parhau i weddio o Dduw mawr y byddi di'n rhoi doethineb i'r llywodraethwyr, i'r gwleidyddion sydd yn gorfod gwneud penderfyniadau anodd wrth i'r sefyllfa newid o ddydd i ddydd. Yn y cyfan, arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn trigarhau wrthyn ni, y byddi di yn tosturio ac yn teyrnasu ar hyd a lled y byd, fel bod dy efengil di yn newid tragwyddoldeb i rai sydd yn dod i gredu o'r newydd, ac y bydd dy eglwys di yn disgleirio o gariad Duw at fyd colledig. Felly arglwydd, maddau ni, defnyddia ni i wneud dy waith, gna ni'n ostangedig wrth i ni ymhyfrydu yn dair di ac yn pwy ydy'n gwaredwr ni. Yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly i ti yn ei enw unigryw sanctaidd o. Amen. Wel, yn ystod y gwasanaeth y bore yma, da ni'n mynd i fod yn ystyried addewidion Duw. A be ydy canlyniad addewidion Duw i Gristnogion, ac yn gwneud hynny wrth edrach ar ran benodol o'r Beibl. Mae'n darlleniad ni yn dod o'r llythyr at yr Hebreaid, y 6ed benod, a Dwynwen Davies o Gapel y Waun, Nantglyn, fydd yn darllen i ni o fersiwn Bible.net. Ac os sylwch chi yn fanwl ar eiriau diwedd y darlleniad, mi sylwch chi na hwnnw ydy yr disgrifiad, y darn penodol y byddwn ni'n canolbwyntio na fo nes ymlaen yn y bregath, ond hefyd mi fydd o'n sail i'r gân y byddwn ni yn gwrando arni hi ar ôl y darlleniad sydd yn sôn am yr angor. Ond i ddechrau, y darlleniad o Hebreaid 6. Pan wnaeth Duw addewid i Abraham, aeth ar ei lw y byddai'n gwneud beth oedd wedi'w addo. Rhoddodd ei gymeriad ei hun ar y lein. Doedd neb mwy iddo allu tynnu llw iddo. A dyma ddywedodd o. Dwi'n addo dy fendithio di a rhoi llawer iawn o ddisgynyddion i ti. Ac felly, ar ôl disgwyl yn amyneddgar, dyma Abraham yn derbyn beth oedd Duw wedi'w addo iddo. Pan mae bobl yn tynnu llw, maen nhw'n gofyn i rywun mwy na nhw eu hunain, wneud yn siŵr ei bod yn gwneud beth maen nhw'n ei addo. Mae'r llw yn eu rhwymo nhw i wneud beth maen nhw wedi'w ddweud ac yn rhoi diwedd ar bob dadl. Am fod Duw, am i bobl wybod ei fod o ddim yn newid ei feddwl, ac y byddai'n gwneud beth oedd wedi'w addo iddyn nhw, rhwymodd ei hun gyda llw. Felly mae Duw wedi addo ac mae wedi mynd ar ei lw. Dau beth fi byth yn newid, am ei bod yn amhosib i Dduw ddeud celwydd. Felly da ni sydd wedi dianc ato yn gallu bod yn hyderus. Da ni'n gallu dal gafael yn y gobaith mae'n ei roi i ni. Mae'r gobaith hwn yn obaith sicr. Mae fel angor i'n bywydau ni, yn gwbl ddiogel. Mae Iesu wedi mynd o'n blaenau ni, tu ôl i'r llen, i mewn i'r nefoedd,
sef y cysegr mewnol lle mae Duw. Ydy, mae Iesu wedi mynd I mewn yno ar ein rhan ni. Fo ydy'r un sy'n offeiriad am byth, yr un fath a Melchisedec. Dechrau flwyddyn oedd hi, dwi'n meddwl, a mi welis I raglen ddogfen ar S4C o'r enw Pysgotswyr Pen Llŷn, a mi adawodd hi dipyn o argraff arna ni yma. Bod dad yn dod o Ben Llŷn, yn wreiddiol, dwi'n meddwl bod gynna I neb yn yn nheulu agos sydd wedi bod yn rhan o'r diwydiant pysgota. Ond mi oedd o'n dipyn o agoriad llygad gweld sut fywyd oedden nhw yn ei fyw. Gweld pa mor anwadal, pa mor beryg, pa mor ansicr oedd ei bodolaeth nhw am wahanol resyma. Y tywydd yn naturiol, ond hefyd y farchnad ar gyfer yr hyn yr oedden nhw'n ei wneud I fyny ac I lawr yn ddifrifol. A'r rheswm pam dwi'n cyfeirio at bysgotswyr Pen Llŷn ydy bod na gyfeiriad morwrol amlwg yn y darlleniad o Hebreaid 6 wnaethon ni glywed cyn yr emyn.
A mae yna gysylltiad hefyd oherwydd wrth i ni feddwl am brofiad a bywyd pysgotwyr a pa mor ansicr ac anwadal mae i bywydau nhw, mae'n hawdd i ni gallu teimlo elfen o bod ni'n gallu dallt hynny ar hyn o bryd, oherwydd i nifer ohono ni, da ni yn wynebu cyfnod o ansicrwydd, o ansefydlogrwydd hefyd yn dydan. A dwi'n gobeithio felly bod yr hyn fyddwn ni yn myfyrio efo hefo'n gilydd bore yma yn help i bawb ohono ni. Chi'n meddwl am y sôn da ni wedi glywed dros y mis dwytha am yr argyfwng hinsawdd. Be mae hynny'n mynd i olygu o ran lefel y môr yn codi ac i ddiwydiannau gwahanol. Da ni wedi clywed yn y newyddion ynglyn â'r argyfwng o ran tai yng Nghymru a anallu pobl i brynu tai yn eu hardaloedd i hynny. A mae hynny wrth gwrs cyn i ni feddwl am Covid sy'n parhau i effeithio yn cymunedau ni o ddydd i ddydd. Wan, be bynnag ydy'r sefyllfa ydych chi yn ei wynebu heddiw, mae'r rhan yma o air Duw yn cymell ni i sylweddoli sut fath o obaith sydd yna ar gael i bawb sy'n ymddiried yn Iesu Grist. Ond yn benodol, yn y llythyr at yr Hebreaid, mae'r awdur yn annog Cristnogion i beidio troi cefn ar Iesu Grist a mynd yn ôl i hen ffordd o fyw i ddewig fasa'n haws iddyn nhw, gan bwysleisio bod Iesu Grist yn rhagorach na unrhyw arferiad crefyddol oedd gan yr Iddewon, unrhyw seremoni neu trefn aberthol, bod Iesu Grist gymaint yn rhagorach nac unrhyw beth felly. Ac wrth gwrs, yn yr adran da ni wedi glywed y bore yma, mae o yn pwysleisio addewidion Duw i Abraham i fod yn esiampl i Gristnogion bod Duw yn cadw at ei air, ac felly y gall Cristnogion ddal gafal yn y gobaith sydd yna yn Iesu Grist. Felly be da ni am wneud bore yma yn sydyn hefo'n gilydd ydy ystyried y gobaith Cristnogol fel y mae o'n cael ei ddisgrifio yn Hebreaid, diwedd Hebreaid pennod 6. A mi nawn ni hynny wrth ystyried 3 peth. Y disgrifiad o'r gobaith, yr esboniad o'r gobaith, ac yna y cymhwysiad i ni o'r gobaith hwnnw. Sut beth ydy o? Pam bod o fel na, be di'r rhesyma tu ôl i'r gobaith yma, a sut ydyn ni'n ymateb felly i'r gobaith. Ond dewch i mi ddarllen eto yr adnodau ar ddiwedd, yr adran diwedd pennod 6, adnodau 19 ac 20 o Hebreaid pennod 6. Y mae'r gobaith hwn yn obaith sicr. Mae o fel angor i'n bywydau ni yn gwbl ddiogel. Mae Iesu wedi mynd o'n blaena ni, tu ôl i'r llen, i mewn i'r nefoedd, sef y cysegr mewnol lle mae Duw. Ydy, mae Iesu wedi mynd i mewn yno ar ein rhan ni. Fo ydy'r un sy'n offeiriad am byth, yr un fath a Melchisedec. Dyna'r adnodau y byddwn ni yn canolbwyntio arnyn nhw. Ond cyn i ni fynd i ystyried y disgrifiad o'r gobaith yma, sut beth ydy o, mae rhaid ni ofyn cwestiwn neu atab cwestiwn hyd yn oed mwy sylfaenol yn does. Be ydy gobaith? A dwi wedi ffeindio dyfyniad bach o eiriadur Thomas Charles yn help garw i gael yn gliriach yn fy meddwl be yn union ydy gobaith. Dyma be mae Thomas Charles yn ei ddeud. Disgwyliad am bethau drwg, ofn ydyw. Disgwyliad am bethau da, gobaith ydyw. Felly'r gobaith Cristnogol ydy'r pethau da yr ydyn ni'n edrach ymlaen amdanyn nhw ar sail be mae'r Beibl yn ei ddeud. Felly os na dyna di gobaith, be di'r disgrifiad o'r gobaith Cristnogol yr ydyn ni'n ei wynebu, yr ydyn ni'n dod ar ei draws o yn Hebreaid pennod 6, a dyma lle da ni'n mynd yn ôl ar y môr yn ôl at y byd morwrol hwnnw. Y darlun trawiadol da ni'n gael yn yr adnodau yma, a sydd wedi cael ei crybwyll yn y gan oeddan ni'n gwrando arni cynt,
Ac mae'n debyg mae dim ond yn fama yn y Beibl mae'r darlun yma'n cael ei ddisgrifio ydy bod gobaith y Cristion oherwydd a ddewidion Duw, mae'r gobaith Cristnogol fel angor i'n bywydau ni. Yn gwbl ddiogel, neu dwi'n meddwl oedd yr hen gyfieithiad yn deud bod o fel angor i'n heneidia ni. Mae rhaid i fi fod yn ofalus yn does. Fel ydw i wastad wedi gorfod dal yn ôl rhag defnyddio darluniau ffarmio, achos bod fi ddim yn ffarmio, yr un fath, mae rhaid i rywun fod yn ofalus yn defnyddio y terma morwrol pan dydw i ddim wedi bod rhyw lawr ar y môr. Ond dwi wedi sefyll ar angor fwy nag unwaith. A'r angor hwnnw, dwi'm yn gwybod os di o dal yno, ond mi oedd o pan o'n i'n tyfu fyny, mi oedd o ar y cei wrth ymyl Doc Victoria yn Gaernarfon. Ac mi oedd o'n glamp o angor mawr, oedd rhywun fel plentyn yn gallu dringo i fyny fo, a methu dallt pa mor fawr oedd y llong yn gorfod bod mwyn cael angor mor anfarth a hyn. Ond wrth gwrs mae rhaid i angor fod yn drwm, yn fawr mwyn diogelu y llong neu'r cwch. Dyna ydy amcan angor wrth gwrs. Mae o'n ddarn allweddol o gyfarpar i long i sicrhau nad ydy hi'n cael ei symud neu chipio oherwydd cerrynt cry yn y môr neu gwynt a storm. Dyma sy'n allweddol i ddiogelu ac i sicrhau parhad y llong. Ar un ffordd, mae gobaith y Cristion yn sicrhau na fyddwn ni yn cael yn chwythu i ffwrdd gan wyntoedd cryfion ansicrwydd, ofna neu bygythiadau gwahanol sy'n dod i'n rhannu ar gyfnodau gwahanol yn ein bywyd. Heb angor y gobaith yma, mi fysa fo'n briodol deud bod yn bywydau ni yn gallu cael ei llong ddryllio hefyd. Ac mae'n addas bod ni yn ystyried hyn rwan yn dydi, ar ôl yr bron i 2 flynedd yr ydyn ni wedi i wynebu. Achos mae'r cyfnod dwytha yma wedi dangos yn fwy na dim byd i ni mor fregus ydyn ni fel dynoliaeth, bod un feirws bach yn gallu trawsnewid bywydau gymaint o bobl ar hyd a lled y byd. Ac oherwydd y cyfnod dwytha, mi fysa hi'n hawdd iawn, ac mae o wedi digwydd dwi'n meddwl mewn sawl achos, i bobl bryderu mwy a mwy am gyflwr iechyd nhw ac am farwolaeth yn y pen draw ac effaith Covid ar sut allwn ni fyw yn bywydau. Mae yna nifer ohono ni wedi gorfod defnyddio technoleg am tro cynta dros y 2 flynedd dwytha ac wedi cael nifer o sgyrsia Zoom. Ac yn ystod un o'r cyfnodau clo cynhara, dwi'n meddwl, mi o'n i yn cael sgwrs bob hyn a hyn efo criw o weinidogion ifanc ar draws Cymru. A dwi'n cofio yn ffrind ni, John Derek Rees, yn deud rhywbeth. Y drafodaeth oedd sut mae Covid wedi newid be mae gweinidogion yn ei wneud. Mae ni'n trafod gwahanol agweddau o dechnoleg, ond mi ddudodd John Derek rhywbeth diddorol iawn na sefyll allan i fi. Be ddudodd oedd wrth bregethu, da ni dal yn pregethu yr un fath, ond mae o fel tasar neges o obaith am fywyd newydd yn Iesu Grist, hyd yn oed yn fwy perthnasol ar yn cyfar ni. A mae hynny'n gwneud synwyr yn dydi. Mewn afiechyd, mewn dryswch pan mae gennym ni bryder am yn teulu ni, mae gobaith y Cristion yn dod hyd yn oed yn fwy pwysig i ni ddal gafal arno fo. Y gobaith yma am fywyd tragwyddol, am fod hefo Iesu Grist am byth. Y gobaith yma sydd hefyd wrth gwrs yn cynnwys yr holl greadigaeth yn y pen draw. Diom jyst yn rhywbeth unigolyddol. Mae o'n obaith i'r holl greadigaeth oherwydd bod y Beibl yn sôn am nef newydd a daear newydd. Lle fydd na ddim haint dim mwy, lle fydd na ddim galar na phechod mwyach. Pan mae pethau yn pwyso arna ni, a'n sefyllfa ni'n anodd, mae y gobaith yma yn dod hyd yn oed yn fwy allweddol i'n bywydau ni dydi. Ac wrth gwrs, mae hyn i gyd ar gael i ni, mae hyn i gyd yn cael i ddisgrifio yn y Beibl fel rhywbeth cadarn oherwydd atgyfodiad Iesu Grist.
Dyma sut oedd Pedr yn datgan yn pennod gyntaf i lythyr cyntaf. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein gennym ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth na ellir, na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Mae'n gwbl ddiogel oherwydd be mae Iesu Grist wedi wneud. Felly mae'n gobaith Cristnogol ni fel angor, dyna di'r disgrifiad. Ond y cam nesaf, da ni'n mynd i feddwl amdano fo ydy pam. Da ni'n mynd i wrando ar esboniad Hebreaid 6. Pam bod y gobaith Cristnogol fel angor? A fydd o ddim syndod i chi bod y gobaith Cristnogol fel gymaint o elfennau gwahanol o'r ffydd Cristnogol yn dibynnu yn llwyr ar Iesu Grist i hun, i berson o a'i waith o. A'r hyn mae o'n parhau i wneud dros i bobl. Os da chi'n cofio, dyna ydy llinell gyntaf yr emyn yr ydyn ni mor gyfarwydd a'i chanu hi, yr emyn modern yng Nghrist ei hun. Y llinell gyntaf ydy yng Nghrist ei hun mae ngobaith i, cyfieithiad o'r Saesneg gwreiddiol, in Christ alone my hope is found. Ac mwyn yn helpu ni i ddeall hyn, mae eisiau ni ddarllen ymlaen o'r cymal hwnnw am obaith fel angor diogel. Achos be mae'r awdur yn ei ddeud ydy mynd ymlaen o sôn am angor i sôn yn uniongyrchol am Iesu Grist. Mae'r gobaith hwn yn obaith sicr. Mae fel angor i'n bywyda ni yn gwbl ddiogel, sylwch hwn ydy'r newid, mae Iesu wedi mynd o'n blaena ni, tu ôl i'r llen, i mewn i'r nefoedd, sef y cysegr mewnol lle mae Duw. Yndi, mae Iesu wedi mynd i mewn yno ar ein rhan ni, fod i'r un sy'n offeiriad am byth, yr un fath a Melchizedek. Felly be da ni'n weld ydy bod y gobaith yma yn gadarn, yn ddiogel, yn cadw ni oherwydd be mae Iesu Grist ei hun wedi wneud. Yn delio a'n pechod ni ar y groes. Ac yna'r darlun da ni'n gael ydy bod o'n mynd mewn i'r cysegr mewnol. Chi'n cofio y lle yna yn y deml lle oedd na len mawr yn stopio pobl rhag mynd iddo fo, y cysegr mwyaf sanctaidd, a dim ond yr archoffeiriad oedd yn cael ei mewn yna unwaith y flwyddyn i fod yn cyfryngu rhwng dynoliaeth a Duw. A mae Iesu Grist yn y disgrifiad yma wedi mynd mewn i'r fan honno trwy y llen ar yn rhan ni, sydd yn symbol bendigedig oherwydd yr hyn mae wedi wneud ar y groes, oherwydd i fod o wedi mynd i mewn i'r nefoedd at Dduw ei hun ar yn rhan ni, yn bod ni wedyn sydd yn credu'n Iesu Grist yn cael yr un mynediad at y Duw sanctaidd. Lle cynt, oedd na wahanu rhwngthon ni fel pechaduriaid a Duw sanctaidd oherwydd aberth Iesu Grist, oherwydd bod Iesu wedi mynd yn rhagflwynydd ar yn rhan ni i'r nefoedd, mi yda ni rwan yn cael dal gafal ar y gobaith yna, y cawn ni fod ym mhresenoldeb Duw am byth. Mae di mynd tu mewn i'r llen. Dwi'n ni'n faint ohonoch chi sy'n cofio yr rhaglen deledu honno. Dwi'n meddwl oedd hi yn ystod y 90au, ond mae wedi cael rhyw rifamp bach yn ddiweddar, a'i henw hi oedd y Crystal Maze. Gêm oedd hi lle oedd na dîm o bobl yn cystadlu i ennill crystals, ac yna oedden nhw yn trio ennill lot o bres ar y diwedd trwy ennill fwy nag un crystal gwahanol. Ond mi yna rhywbeth diddorol yn digwydd yn ystod y gêm yma. Oedden nhw'n mynd o gwmpas rhyw adeiladau mawr, ac mi oedd un cystadleuedd yn unig yn cael ei gloi mewn stafell ac yn gorfod gorffan rhyw bos mwyn ennill y crystal a ran y bobl eraill. Ac os oedd o neu hi yn llwyddo, mi oedd y tîm i gyd yn cael gwobr a ran yr unigolyn yma oedd yn y cynrychioli nhw. Yn union yr un fath, mae Hebreaid 6 yn deud bod Iesu Grist wedi mynd mewn i bresenoldeb y Duw byw, wedi mynd trwy'r llen i'r lle mwyaf sanctaidd ar yn rhan ni, a bod o'n parhau i fod yna heddiw ar yn rhan ni yn cynrychioli ni
fel yn bod ni yn cael derbyn o'r wobr y mae o wedi ennill, sef yr cymod yna hefo Duw, a cael perthynas hefo Duw sanctaidd oherwydd be mae Iesu wedi wneud. Nid yn unig hynny, ond mae Iesu'n archoffeiriad yn y nefoedd, yn gweinidogaethu ar yn rhannu, yn gweddio, yn pledio ar yn rhannu am byth. A dyna di'r cyfeiriad rhyfedd at Melchizedek. Mae Melchizedek yn codi yn llyfr Genesis yn offeiriad sy'n ymwneud ag Abraham cyn deddf Moses. Felly mae deud bod Iesu Grist yn archoffeiriad yn urdd Melchizedek yn deud bod o ddim yn archoffeiriad dynol yn unig, ond yn archoffeiriad tragwyddol fydd yn gwneud ei waith i ni am byth. Tybed faint o'noch chi sydd wedi cael y profiad anymunol o gael bos annifyr neu aneffeithiol yn y gwaith? Mae'n gallu cael gymaint o effaith ar yn bywydau ni'n dydy. Lle da chi ddim yn edrych ymlaen, da chi'n poeni beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf yn y gwaith oherwydd bod na reolwr ddim yn gwneud ei waith yn iawn ac yn trin pobl yn deg. Ac yna weithiau, mae pethau'n gallu newid. Mae'r person hwnnw yn gorfod symud, a mae yna fos newydd yn dod i mewn, sydd yn deg, sydd yn gwneud ei waith yn iawn, sydd yn trin ei staff yn dda. A mae gweithwyr wedyn yn deud, mae pethau lot gwell, tra mae hwn neu hon yn fos, a na ni fydd pethau'n iawn. Tra mae Iesu Grist yn archoffeiriad, tra mae Iesu Grist yn y nefoedd hefo Duw ar yn rhannu, mi fyddwn ni yn iawn hefyd, wrth i ni ymddiried yn y fo. Felly mae'n ffydd ni fel angor yn gadarn yn ddiogel. Ac mae hynny gyd ar sail pwy ydy Iesu Grist, be mae o di wneud, a lle mae o rwan yn y nefoedd, yn cynrychioli ni ac yn archoffeiriad ar yn rhannu. Ac yn ola, y cymhwyso, y cwestiwn hwnnw, wel, be mae hyn i gyd yn ei olygu i ni? Be da ni fod i wneud o'r ddysgeidiaeth yma yn Hebreaid 6? Ac mae'r cliw i gael ar ddiwedd adnod 18 o'r darlleniad. Da ni'n gallu dal gafael yn y gobaith mae o di roi i ni. Dyna da ni fod i wneud. Dal gafal yn y gobaith sydd yn Iesu Grist, heddiw a phob diwrnod o'r newydd. Wan, mwyn i angor fod yn effeithiol, mae rhaid i'r angor yna fod yn sownd i'r llong. Yndos, munud mae'r praff neu'r chaen yn torri, mae'r angor yn stopio bod yn effeithiol. Ac mwyn i'r gobaith Cristnogol fod yn effeithiol i'n bywydau ni, mae'n rhaid i ni fod yn sownd i Iesu Grist, ffynhonnell y gobaith hyfryd yna. A mae'r bod yn sownd i Iesu Grist yn golygu rhoid yn ffydd yn Iesu Grist, ymddiried yn efo, a dal gafal yn dyn yn efo trwy bob storm ac anhawster. Ond yn ymarferol, be da ni fod i wneud? Sut mae hyn yn edrach o ddydd i ddydd? Wel, pan fydd na stormydd yn dod? Hynny di, y profiadau yna sy'n dod i'n digaloni ni. Meddylia tywyll sy'n gallu yn llethu ni. Mae rhaid i ni gofio pa reality sydd yn wir. Hynny di, mae yna reality gweledig, be da ni'n weld o'n cwmpas ni, be da ni'n deimlo ar hyn o bryd, ond mae yna hefyd reality ysbrydol yn does, sy'n anweledig, ond mi ydyn ni'n ei weld o trwy ffydd. Rhywbeth sydd wedi cael ei seilio, fel da ni wedi gweld, ar rhywbeth llawer cadarnach na dim ond be da ni'n weld ar hyn o bryd a sut ydyn ni yn teimlo. Mae plentyn sydd yn colli ddant am y tro cyntaf yn gallu poeni, yn gallu ei deimlo fo fel profiad eitha traumatic. Ond rôl yr oedolyn sydd hefo y plentyn yna ac yn gofalu amdano fo neu hi, ydy atgoffa bod na wirionedd mwy yn bodoli. Gwirionedd anweledig. Hynny di, y bydd na ddant newydd yn dod, serch nad oes na ddim byd i weld ar hyn o bryd. Yn y pen draw, pan ydyn ni'n meddwl am be ydyn ni'n gobeithio yno fo, mae rhaid i ni sicrhau na yn Iesu Grist mae'n gobaith ni. Achos mae rhoid yn gobaith ar unrhyw beth arall yn mynd i fod yn annigonol, yn mynd i'n gadael ni lawr lle neith Crist byth wneud hynny.
A pan da ni'n meddwl am y darlun o angor y diogelwch mae'n rhoi i llong, mi sylweddolwn ni, fel y didis i, bod y llong honno'n hollol ddiogel tra bod yr haff sy'n ei chysylltu hi a'r angor mewn un darn. I ni, sydd yn eiddo i Iesu Grist trwy ffydd, mae gynnon ni hyder di-sigl na fydd Iesu Grist byth yn gadael ni nac yn llacio i afal ynddo ni. Gwrandwch ar yr hyn ddudodd o wrth i ddisgyblion yn Ioan pennod 10 adnod 28. Sôn am ei braidd, fel bugail da, yr wyf fi'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt. Ni dant byth i ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Myfyriwch ar y geiriau yna. Atgoffwch eich hunin a phobl eraill o reality y gobaith hwnnw. Diolch ots pa mor dywyll mae pethau'n edrach ar hyn o bryd. Ac mi allwn ni wedyn ganu fel y gwnaeth yr emynydd gan ddatgan pethau fel hyn. Beiau mawrion rif y dail a grym ei ogrwydd du, iawn ac eiriolaeth Crist yw'r sail, mae'r afael sicraf fry. Dwch ni weddio hefo'n gilydd cyn i ni ganu yr emyn ola yna dwi newydd i dyfynnu. Dad Nefol, diolch i ti am roi Iesu Grist yn achubwr i ni. Ac diolch am y gobaith sydd yn deillio oherwydd dy fod ti yn deud y gwir, oherwydd fod Iesu Grist wedi cyflawni yr addewidion yna sydd yn dair di. Helpa ni trwy'r ysbryd glân, nid yn unig i ddal gafal yng Nghrist, ond i gael sicrwydd bod Crist yn dal gafal yn ei bobl trwy bob peth. Atgoffa ni o'r gobaith, ac arglwydd rho hyder i ni, nid hyder yn ni'n hunin, ond hyder yn dy waith di, a'r gobaith yna sydd fel angor diogel i'n bywyda. Da ni'n gofyn y cyfan, gan gyffesu yn gwendid anhangen mawr amdana ti, wrth i ni bwyso ar heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i chi gyd am ymuno bore yma. Gobeithio y cewch chi fendith yn parhau i fyfyrio ar yr adnodau yna. A da ni'n mynd i orffan yn Gwasanaeth bore yma yn gwrando neu'n canu emyn rhif 677 yng Nghaneuon Ffydd. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fy nyw, mae'r afael sicraf fry.